Халуун уһанай түлбэри хэндэ оруулха гээшэбибди гээд бодолгото болоһон болбосон гэрнүүдэй эзэдтэ тодо харюу олдоогүй хэбээрээ. Үнэ сэн тогтоодог Буряад Республикадахи албан тоосохо ёһо ниитэлбэ. Дулаагаар аминдаа хангагдадаг гэрнүүдтэ ажаһуудаг айлайхин, мүн тиихэдэ тон иимээр дулаасуулагдадаг байгуулганууд дулаасалгын компанида сентябриин 1-һээ хойшо түлэхэ юм ха. Нэгэдэхи болон хоёрдохи ТЭЦ-һээ дулаасуулагдадаг гэрэй эзэд ТГК-14 компанида түлэхэ болоно. При открытой схеме, во-первых, будет несколько иная величина, а во-вторых, поскольку затраты на подогрев различных Үбэлдөө, хабартаа, зундаа, намартаа тэрэ сэн хубилгагдажа байха. Өөршэлжэ хэлэхэдэ, дулаасалгын сэн һара бүхэндэ шэнэлэгдэхэ. Гэхэ зуура тусхай хэлсээ хоёр компани мүнөө болотороо баталаадүй. Үбэлдөө алибаа тодхорой болобол, харюусаха нюурнууд үгы лэ үгы. ТГК-14 никоим образом не заявляет о том, что необходимо снижение параметров. Манай компани уһаяа хамаг эрилтэнүүдэй ёһоор халаагаад, сорго руу табиха. Тиихэдэнь дулаасалгын компанихид сорго зохихо ёһо соонь хараха ёһотой. Али нэгэнэйнь гоожобол заһаха. Иимэ хэлсээн манда хэрэгтэй. ТГК-14 дулаасалгын шэнэ хаадаа бэлдэхэдээ, заһабарилгада хадагалагдаһан мүнгэн дээрээ 100 сая түхэриг нэмэһэн байгаа. Долоодохи турбоагрегат үбэлэй сагта бэлэн. Табадахи болон долоодохи тогоонуудые хүдэлмэришэд заһажа эхилэнхэй. Үмхиржэ дууһаһан соргонуудые һэлгэһэнһээ боложо, халуун уһа үүрһэ гурим бага сага һаатан лэ даа. Үбэлэй дулаасалгын хаһада һанаагаа зобохо үндэһэн манай талаһаа үгы гээд ТГК-14 мэдээсэнэ. Баяр Жигмитов, Анна Атанова, Андрей Хорьков, «Буряад ороной һонинууд».